Serabut lah, be mak dale rama-rama sak ni tinggi beraso kesik, kelik pulo. Hari ni yo. Mulo dio nok buko doh bule kanja ni. Lepah tu dio khabar kato nok katuk kelik pulo, pocok tak habih. Begapo be mak? Dari mano takut buku wak sing. Ha, panggil rayak pakat pocok tu, rayak pocok tak habih tu mulo nok buko doh lockdown tu. Lockdown kelik mulo pulo. Buke ambo gusing denge tetenge tu be mak. Yo ambo duk serabut sak ni tigok be mak. Denge sebab ambo mipi be mak. Ha, duk bose buku mipi, duk serabut buku mipi. Ha, pade. Mai duk serabut buku mipi, mai duk gusing buku ngiga dio. Kato lagi doh bage ngiga, kato lagi doh bage mipi. Mugo tu buke kito duk cari dio, dio mari sendiri. Nok olek tak rok, tak rok, kelik tok palo. Tak dok apo, dio mari ikut rok. Tu lah be mak ambo mipi ni pelik. Pelik ni. Ambo mipi kato silak pegi dero kuning, ambo patoh tengoh pah pengasuh royak kato ore tuo dulu pernoh duk takbir. Dio kato negeri kalu ado rajo, rajo nok ketinggale. Kalu ado menteri, menteri nok lenyak. Oh, so kato pengasuh royak lah. Pah pulok dio kato anak kan jugok lalu ambo mipi lagi kain kecik ambo duk ikak daripado pinggenyo sela denge api. Pengasuh kato nok timbul kepanase dari tengoh name negeri ambo. Pah pulok yo jugok lalu kerih kecik ambo duk selik daripado pingge patoh puting. Pengasuh royak kato kalu ado kasih saye, kasih saye sak ni tu nok jadi cera buka, kalu anok bini, kalu tune lanenyo nok ambik daripado ore honing lamo bos. Hai dok kiro keno denge Jusoh. Ore rung borang tarik kereto lembu tu nok wak kiro buleh. Tarik rung tu ke. Ado sadak gaji junjung kono peleponyo. Peleponyo siu luli-luli tah-tah bene tu ke beraik jegak mabuk ke tuok mase. Lago ngapo lagi tambah kering. Pah lani ore tak turuk doh, weh, dunio lani ore tak mai turuk doh mengiga, ore tak paka doh mipi. Kito mai turuk mengiga dok paka mipi, lani ore mengaji belako doh. Demo uboh habih doh. Kito mai turuk mengiga ore kato sirik, dok mai turuk mipi ore kato, oi, khurafat. Tu lah be mak setengoh pado setengoh kito keno pege pesene umanak daripado ore tuo dio buak kaedoh taruh. Tu lagi dok paka keno rung Jusoh. Ambo bimbe. Dok bimbe ke mano dok serabut-serabut buku apo? Eh? Serabut takut demo masuk mari sere. Dah dok pelik doh lani demo dok knockdown Covid lagi ke mano tak leh. Dio nok jale lagi. Male-male. Buke begitu tenge tu be mak, tapi kito beringak belum pado keno, kito jimak belum pado habih tu terlebih baik be mak. Ore tuo kato cede payung sebelum daripado uje. Usaho ikhtiar duduk pado kito. Kito keno beringak be mak. Tak ado keno beringak, beringak pun dok takut-takut pun. Oh, pah demo masuk mari nak kaca, pah demo keno sok tanyo berawak tengok dulu sapo dio dok balung tepak tu. Sapo dio dok mase kepalo tepak ni. Ha, demo tahu ore tu ore ning dok caro katuk baung lah demo apo. Gitu memang. Sapo dio dok balung tepak kito lah ni? Mu tahu, Said. Buat mu suluh. Ha, ore dok balung tepak kito. Ha. Hei, ambo dok tengok. Ha, aye bopok. Anjing. Ai, malah aye bopok. Ore dok pege jirak tepak kito nah. Ha, dok pege jirak ke. Ha, dok pege tali tepak kito ni. Ore dok pege tali, ambo dok pege arinyo. Dio, dio, dio. Tue beruk. Lagi malah tue beruk. Ore hak mase palo, eh. Awak lanah, palo pok, tak leh. Nok najis. Emang ore. Lah kerak pucuk rasa. Mung pun tahu doh kato dio perangai lagu tu, dok kerak wak apo. Aku serio tekoh dio paling mari jeling doh. Mato doh sejeka tebik pado mak gak. Bagi pas lecak tebik mari dio nok sumak masuk kelik nok tepek getoh apo. Apo taik mato dio banyok. Hari ni gi lah be mak gi tulung pakak jago. Keno gi bejago, keno gi bejago be mak pesak lehak dale negeri. Pah bejago pulok be mak dale keadae kelakue ni ambo bimbe kito keno wi penting sikit pado sedio. Denge kerano adik ambo pun duduk dale keadae mengandung be mak. Tok pernoh lagi dio royak kaba, lagi pulok kato dio sakni nok dapak anok. Jatuh sekare lo ni dio mengandung 7 bule, kalu tok sapa pun buleh kato tok jauh anok dale kandunge. Ambo cek dale setano tu lekak peruk. Adik ambo dale setano sakni tu mengandung. Oh, lek yo, pado serabuk po lagi. Nasib baik doh, duk mari selamo dekak nge 7-8 tahun doh takdok buleh anok. Pado te, oh, tahun ni hawa mipi lagu tu. Ore Sia doh kato ฝันร้ายจะกลายเป็นดี. Gitu, eh? Uboh keno. Dale keadae kito weng sakni tu be mak. Kito keno jago dulu sakni tu jugo, anok keno jugo jago. Setupuk sepalo jale. Pah, nok uboh ko mano? Ambo nok uboh pulok yo jugo lalu hari ni sekare. Ambik semenjak daripado hari ni adak nok unde ambo nok mitok sore sepalo jale kito bejago. Pasa kalu pakak jago setupuk sepalo jale, nescayo teralik jugo lalu hari ni kito jago jale ning, jale nung demo masuk kito tok dapak, jago jale nung, jale ning ore mari kito tok leh tahu. Pah pulok ambo sakni tu nok ado dendo pulok. Setiak daripado kek kito bagi, setiak daripado anok keno bucu sakni tu kito letok adak nok unde. Sebagaimano be mak balik be mak jago berapo buoh umoh, berapo keluargo jugo, kalu gaik aye monyok ko seko, kalu gaik getoh ko sekeping, kalu gaik sekerak ko setoko. Be mak sok tok pecoh, be mak cari tok terebik, pencuri ore pengganah be mak lah jugo lalu hari ni ambo dendo. Ha, jadi ado dendo, ado dendo. Ha, uboh lah. Uboh pado sedio be mak keno mengikuk daripado keadae. Oh, weh, baik jago lagu tu engko. Main jago duk setupuk ni kan. Ha, so takdok roh tok weh berjudi pun buko pakoh. Main daming. Takdok kato ke pak lain, pak kito ni worok cekak ore lain belako maksiak tok berahi, tapi pegi weh moh koloh yo, mula ado eleh lu. Dan duk ini setupuk ni Allah. Hari ni keno jago sore sepalo jale, pah pulok dale rama-rama tu pulok ambo nok wi ado lah sebagai kato kepalo หัวหน้าเวร be mak. Ha, keno wi ado kepalo หัวหน้าเวร, keno wi ado kepalo หัวหน้าเวร. Apo kaedoh หัวหน้าเวร? หัวหน้าเวร sakni ni abe mak. Mesti je kalu apobilo yo jugo lalu hari ni abe mak duk jago dio bejale peksa. Kalu abe mak ado terlelak ataupun jenero dale maso bejago sakni tu ikuklah jugo lalu hari ni หัวหน้าเวร nok dendo. Ha, ikuk หัวหน้าเวร nok dendo, ikuk หัวหน้าเวร nok dendo. Ha, dak roh demo tubik adak nok unde lagu tu. Kito keno turuk. Pah letok sapo jadi kepalo หัวหน้าเวร? Hari ni ambo nok letok kepalo หัวหน้าเวร tok lain tok buke jugo lalu hari ni ambo duk tengok. Yo munasaboh sepatuk tok lain yo jugo lalu daripado abe rok dio. Tok dio. Tok Beyoh. Tok Wok Yoh jadi หัวหน้าเวร. Tok Wok Yoh jadi หัวหน้าเวร. Abe Yoh lah jugo lalu hari ni jadi ketuo bejago. Set. Wok Yoh di mano duk, di mano jenero, di mano duk, di mano galik. Di mano duk, di mano lali tu kan. Jange kato หัวหน้าเวร nok igak ore hok weng, nok peksa ore bejago, หัวหน้า dulu jenero. Hari ni nati tengoklah jugo be mak. Untuk supayo kito nok uka masaloh hok mano malah suk hok tu kito nok jugo lalu hari ni keno suruh duk sajo. Yo dah apobilo duk sajo dio puah tu. Kalu kito suruh kerijo sakni tu dio malah. Tapi kito suruh duk sajo nescayo dio sakni tu tido tok jenero. Percayolah ore kito. Ni pun Beyoh dio berahi tido kalu letok tage wi ke dio untuk jadi kepalo หัวหน้าเวร. Nescayo dio keno bejale peksa tok berhenti. Ha, kalu pandai kiro tu hinggo, tok bare wi keno nge tepak. Oh, ni dok ke kito kade-kade setengoh tu, ambik cuko ore nok wak beloh nyo. Ore cuko ore wak cuko nyo, ore tok beloh nyo nge cuko ore. Ha, Tok Wok Yoh jadi หัวหน้าเวร. Tok Beyoh lah jadi หัวหน้าเวร. Abe Yoh, kok aku takdok deh nok jadi หัวหน้า, duk jenero taruh doh lik belake. Ore panggil teh male, oh ah, oh ah doh. Hari ni yo jugo lalu ambo ado tugase jugo lalu ni nok letok Beyoh, nok tugah wi ke Beyoh, satu pertugase baru. Aku anu aku, maah aku Beyoh, terseling sikik. Tu deh. Ado depo tu terseling doh. Hari ni ambo nok letok Beyoh jadi หัวหน้า, anok kan jugo kepalo หัวหน้าเวร. Nok letok jadi apo? Nok letok Beyoh jadi kepalo หัวหน้าเวร. Nok letok Beyoh ni jadi kepalo mek weng ni pulo. Tu tak ado apo lah, pah nok make mano gitu, nok sang lagi tak tahu. Kato kepalo หัวหน้าเวร, dio kepalo mek weng. Apo kijo ore jadi kepalo mek weng? Kepalo หัวหน้าเวร sakni ni Beyoh. Beyoh keno pekso dale jale anok kan jugo di waktu jago. Pasa ambo letok adak ne unde baru ore weng tepak te kito sakni tu. Dulu kito duk jago anok kan jugo lalu supuk sepalo jale. Ambo uboh lah ni tu nok suruh jago sore sepalo jale. Ha, jago sore sepalo jale. Jago sore sepalo jale pado ado, apobilo jago sore sepalo jale pulo ado dendo di atah ore bejago. Dale kek abe mak bejago kalu air sekerak ke setoko, getoh ke sekeping, aye monyok ke seko. Abe mak keno caro kalu sok tak pecoh, cari tak terebik ore pencuri pengganah, abe mak ambo dendo, abe hik pun serupo, anok kan jugo lalu pah Beyoh ambo nok letok jadi kepalo หัวหน้าเวร. Untuk bejale pekso tengok di dale maso weng sakni tak ado kedok ore weng. Di maso bejago sakni tak ado duk jenero ke atawa ado telelak jugo lalu hari ni. Kalu apobilo ado dale maso weng demo keno tugah bejago duk jenero ataupun lelak, ikutlah di atah ketuo weng jugo lalu hari ni ataupun kepalo หัวหน้าเวร sakni tu nok buat. Ha, kalu Beyoh ni juru pekso demo weng. Juru pekso demo bejago. Ha, tu kijo kepalo mek weng. Nanti pekso ore weng tu kalu baso lagi tengok demo duk jenero dale maso kijo. Kalu ado duk jenero dale maso kijo tu ikut Beyoh nok dendo. Katok, katok buleh, gode, tak apo jugo lalu hari ni kebesare duk di Beyoh di maso tu. Ha, hari ni akulah sebagai kepalo mek weng. Dan aku jadi kepalo mek weng, aku tengok kalu sapo dio tido. Kalu samak jenero aku nok terebik ngawoh guroh. Sek gak. Buke gajoh. Kalu saik jenero aku nok gaha ngan guri ku. Nah, terluko palo ku. Alai tu dah buat je kai nok gaha ngan duri. Duri saka buku tak aji make buoh. Hari ni selekeh lah jugo rakyat ramai. Keluar terebik gi untuk yo jugo lalu menunggu jago mengikut daripado suruh ambo. Pah mu jago mano? Hau. Memang lek no. Gini lah, mungkin jago nu. Cabe kanak rak. Cabe teng, ha, teng nu, duk cabe kubur. Ata rayo. Cabe mak, aku dah be pamiok ni. Aduh, yak tempak yo duk sedak. Ado seweng. Ado kiro di mano jago di mano-mano pun, tapi kepalo mek weng berjale tak berhenti. Ensek jugo. Bekok palo ku. Tengok woh guroh nanti tu wak terebik gajoh. Inilah kepalo mek weng. Ambo terkejut-kejut, kepalo mek weng. Anok daro yo tak wak apo ni, tak ado kiro, dio keno tugah gini ku tak ado kiro. Habih, tak ado bos. Beyoh jadi kepalo หัวหน้าเวร. Dio sendiri pun jenero lagi tak ado apo. Kok mano gitu kan? Tahu doh jadi. Tahu doh. Tahu apo? Beyoh jadi kepalo mek weng. Ha. Kepalo หัวหน้าเวร, dio kepalo mek weng. Kok lah kepalo mek weng, kepalo mek weng. Ni baiklah jugo lalu sekalian rakyat. Turut daripado titoh adak nak meneke je. Berlari-lari lah masih nok keluar terebik gi menunggu jago mengikut daripado karange sohibul hikayah rakyat ten jugo lalu hari ni adak nak unde baru sore sepalo jale ka. Awak pun berjale ni. Hai, kesik weh jago apo sening kito. Gak sokong dak nang nening. Mulo tu senda nok suruh jago lagu ning tak. Hai, ngatuk eh. Hai, tidak biaso ke banyok. Ayo ke tak ado maso kesik. Hai, cari pak nyengai ya. Sabuk ngan palo mek weng. Palo mek weng pulo otok tapuk. Main nok gaha ngan duri saka, main nok gomo ngan duri gedak siak palo ku. Hai. Tak mari dio beyoh kali jenero pete. Dio ore mudo jenero. Di mano duk, di mano lali, di mano duk, di mano lali ni, mak leh betemu nge codi, apo doh. Mato tok mari celek, teranyai ngai ke. Lah. Ih, sabit kato, duk pese pek, pek. Sakni yo baru terkebik pado dak peng rajo, duk tok dak naune. Ai, mari di sini tak ado beralih je, menangguh. Cubo tengok. Pah negeri nok jadi ame bahagio, nok jadi timbul kemajue geno lah kapung tepak. Undang-undang sendiri dok jadi lagu ni, cubo tengok ke cetok ka makam, tak dok tubik sejik, nok gerak makmum, samo seloh ka makam sendiri, kito dok. Pah bilo sejik nok penuh. Ih, cai itu. Meyah lagi. Ha, yak pun tengok. Lepas tu, Allah, tak sabar mari celoh mano pala mek wei ni. Ha, kali lagi kok nun, okey. Ya, tak apo. Dia tahu kita duk jago. Tak apo, tidur boleh. Tidur lah. Dah baru rubah belakang. Nanti ni. Rubah belakang. Tak dok sipai nok tidur doh. Amboh bak apo. Jadi kita lalu. Hai. Ngatuk. Wei sore ni jadi gini ni, mano demo TikTok nak undang. Aduh. Nok tidur tak berani, kepalo mek wei pada kepalo. Ni terkebui ngan woh guroh nanti tu pulok tak leh gerak nanti woh guroh tu pulok kalu make tu. Nok molek dio rebuh laik molek weh cun ni saya jadi cari kacik ca. Nyo pak nyo ni kita ni. Oh. Wei, hak ni patuh kak dak nak undang, wei, sabit kato hijau, hidup nyengguk boleh menyesok daun, hidup serung boleh berdiri. Dah patuh, patuh. Alah, betul kita. Sungguh nok tidur takut keno woh guroh ni kalu nok oleh rebuh hak baso bobo jauh ni tadi jadi kereng-kereng. Ya. Ngigah. Ada juga. Kafe sa. Ha, ngigah nak make kafe lah. Ayoh ni macam air panas, dak beli taruh ni, nak make kali nak rebuh, nak make, kalu kita. Jadi, ha. Weh, patuh sungguh ni ime teguh kukuh. Ado ore sore ni jam duk berdiri tengok tawa-tawa. Aduh, ha, sia. Sama, sia, ha, sai. Sai, ha, ha, sia, ha, jatuh getok. Dok lembu berok, tukar ke muk sama, nampak itik-itik. Ni lalu tu baiklah jugo. Sekalian daripado rakyat masih menunggu jago untuk jago ke alam ini negaro. Mengikut daripado adat undang-undang kerajaan kito kerak dulu cerito, letok dulu bari di situ, ilang dulu rakyat teh anak mulo tar. Ilang dulu kerajaan, letok dulu permaisuri, ilang dulu rakyat jelato masih duk menunggu jago di mano pulok nok timbul. Marilah pulok kito tengok yo jugok lalu hari ni sebeloh Johan Pahlawi jadi gelare namo ore duk panggil kato Semegak. Anakan jugok lalu keluar daripado tempat kerehat tu, apo dio nok sorak berito nanti dengar turut samo dalam teladenge bagi ambo. Yo dikatokan ore duo beradik ataupun di bahaso Asia kato สองพี่น้อง.